បាទអរុនសុស្ដីបាទព្រឹកព្រលឹមពីកសិដ្ឋានផ្ញើជូនបងប្រុសបងស្រីដែលគាត់យកទៅចិញ្ចឹមបន្តបាទជាលក្ខណៈគ្រួសារបាទដើម្បីពង្រីកមុខរបរការចិញ្ចឹមចងនៅក្នុងតង់ឬក៏ការចិញ្ចឹមខ្យងនៅក្នុងអាងឬក៏ការចិញ្ចឹមខ្យងនៅក្នុងលូបាទអញ្ចឹងអរគុណច្រើនណាបងប្រុសបងស្រីបាទស្រឡាញ់ចូលចិត្តហើយនេះគឺជាប្រភេទខ្យងខ្មែរយើងខ្យងស្រែបាទខ្យងបឹងដែលយើងចិញ្ចឹមជាលក្ខណៈគ្រួសារតាមគេហៅថាតាម តាមផ្ទះណាបាទយើងអាចដើរឃើញទេបងប្អូនយើងអាចដើរឃើញប្រវត្តិការចិញ្ចឹមខ្យងនេះគឺបងប្អូនតែងតែឃើញនៅប្រទេសគេឥឡូវនេះគឺមានបងប្អូនយើងជាច្រើនកំពុងតែពង្រឹងសមត្ថភាពរបស់ខ្លួននៅកំពុងតែពង្រីកនៅអាជីពរបស់ខ្លួនផ្នែកការចិញ្ចឹមសត្វក្នុងទឹកនេះបាទដើម្បីបង្កើននៅវិស័យ ការចិញ្ចឹមផ្នែកវិរិយវប្បកម្មបាទឲ្យដូចបណ្ដាប្រទេសផ្សេងៗដែលគាត់ចូលចិត្តហើយដែលគាត់គិតថាវិស័យការចិញ្ចឹមខ្យងនេះគឺអាចជួយទៅដល់ការបង្កើនប្រាក់ចំណូលសម្រាប់គាត់បានផងដែរបាទចាំដល់ប្រមូលគាត់មកលឿនគាត់ឡានគេចេញឡើយលឿនគាត់បាទមកអានេះរត់ដាក់មកណាបាទតោះអូខេវឹង បាទអញ្ចឹងបងឃើញណាខ្យងស្រែខ្យងខ្មែរណាបាទចាប់ដើមហ្មងបាទកន្លុកកលៀនកលិកកលិះអីមកអស់ហើយបាទហើយយើងព្យាយាមបរិកខ្យងនេះឲ្យបានច្រើនបន្តទៀតនៅក្នុងនេះគឺសិតតែអាប្រកាសពូខ្យងហ្នឹងបាទនោះគៀនគៀននោះនោះងាយជួនខ្យងអស់ហ្នឹងបាទអាខ្លះខ្យងបាយអស់ហើយប្រយ័ត្នឲ្យជួនខ្យងណាដល់មួយមួយមើលបាយអស់ បាទនេះខ្យងយើងស្រួយដែរណាហើយអ្នកគ្នាតបខ្លាំងដើរជួនបាយអស់ណាមើលសាច់របស់ហ្នឹងឡើងពេញពេញស្ដោកតែម្ដងណាបាទលេងដើរប្រយ័ត្នផងមួយមួយនោះនោះគៀនគៀនប្រមូលអស់លឿនបាទបងគាត់យកទៅចិញ្ចឹមបន្តណាបាទចំនួន70 60 លូបាទ70 60លូហើយជូនពរទៅដល់បងប្រុសដែលគាត់កំងខ្យងបាទយកទៅចិញ្ចឹមបន្តជាលក្ខណៈគ្រួសារហើយសម្រាប់បងប្រុសបងស្រីដែលគាត់គិតថា ដល់ពេលវេលាដែលយើងគួរចាប់ផ្ដើមចិញ្ចឹមឬក៏យើងអាចសាកល្បងពិសោធន៍នៅក្នុងការចិញ្ចឹមខ្លួនឯងបានហើយនេះគឺជាប្រភេទខ្យងខ្មែរហើយខ្យងពងពណ៌សបាទហើយបងបងតិចទៀតឃើញខ្ញុមឡាយហើយនៅក្នុងឃើញខ្ញុមប្រហោះបន្ថែមនៅក្នុង Facebook ក៏ដូចជានៅក្នុងเพจដែរបងមើលសាច់បងណាបងមើលសាច់ណាបាទមើលសាច់បាទសាច់ក្រាស់ល្អណាស់បាទប្រភេទខ្យងខ្មែរយើងណាបាទបងមើលសាច់ទៅប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នកូនប្រយ័ត្នខ្យងណាវាជន់ខ្យង មើលថ្នមថ្នមកូនលើកលើកមកលើកថ្នមថ្នមកូនលើកកឹបកឹបតើលើកថ្នមថ្នមមួយមួយបាទប្រយ័ត្នប្រយ័ត្នជន់ខ្យងណាបាយអស់មួយថ្លៃហ្មងថ្លៃហ្នឹងកូនណាបាទមួយស្មើនឹង 500 បាទមួយស្មើនឹង 500 ខ្យងនេះបាទតើលើកមកកូនលើកមកបាទ បាទខ្យងខ្មែរខ្យងខ្មែរពងពណ៌សបងណាហើយខ្យងនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងមានច្រើនប្រភេទច្រើនសណ្ឋានណាបងណាហើយកសិដ្ឋានខ្ញុំគឺមានចិញ្ចឹមខ្យងពងពណ៌ក្រហមផងហើយមានពងពណ៌សផងហើយយើងព្យាយាមប្រឹងប្រែងនៅក្នុងការពិសោធន៍ក៏ដូចជាការធ្វើតេស្តអំពីប្រភេទខ្យង 3 4 មុខហ្នឹងដែរបាទហើយយើងឃើញថាការវិវត្តនៃការចិញ្ចឹមខ្យងគឺ ចាប់ផ្ដើមកើតមានឡើងហើយហើយក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងក៏រមមានអ្នកដែលគាត់ចិញ្ចឹមខ្យងណាហើយព្រឹកមិញម្សិលមិញមានបងប្រុសម្នាក់ដែរដែលគាត់ចិញ្ចឹមខ្យងច្រើនដែរបាទហើយបទពិសោធន៍របស់គាត់ផ្នែកការចិញ្ចឹមខ្យងក៏មិនតិចឆ្នាំដែរបាទហើយសម្រាប់ការពង្រីកលើមុខរបរចិញ្ចឹមខ្យងជាលក្ខណៈគ្រួសារនេះបាទអូខេលើកមកគាត់មួយមួយមកគាត់នាំស្នោមមកកុំឲ្យជាន់ណាជាន់បាយអស់ហើយគាត់ថ្លៃ 6500 1000 ណាខ្យងនេះប
mà than nó chả nào vì nó không than nó lơ tí tí. Lơ tinh tí mà. Hốt kiên kiến ạ. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Bà trẻ tôn cho nâng mục đồng bồn châm cho mà chỉ là cái nạ cổ xá. Bà bong bong ai cho cho mớ hay chui xe vì tổ ní tổ căn bong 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 thamai dương nơi nông bà tê nơi nông cao bà tê. Ây mình tha bà tê thay ấy nơi bà tê khamai dương có dương ai cho chừng châm cho bà ná. Ây bong bong khá quạt tha ta cho nâng miền châm môn miền nhì ọt. Ây ta cho nâng kê bà cạt bùi dòng mạch ná. Bà cho nâng kê bà cạt bùi dòng mạch. Bà chẳng về đại bông phôn chấm bông phôn đang đăng pi chỉ vật chỉ sa bà bò họ sắt tròn bà sầm nắp nhóm mình men chỉ nhẹ chầm liên ấy na na thế phần nắp nhóm tam đan có đôi chỉ tam đan phía sau có đôi chỉ sắc xa và thêm từ lơ phía ru nâu bọc tròn có đôi chỉ sa bọc tròn hay chạy tôn nâng ca ru nâu bọc vi hay chạy tôn nâng chầm này sầm khăn hay chạy tôn nâng ca ប្រាប្រាស់ទឹកណាកម្រិតពេហាកម្រិតជាតិរ៉ែហើយក៏ដូចជាការត្រួតពិនិត្យវាជាប្រចាំថ្ងៃនៅពេលយប់ឬក៏ពេលថ្ងៃបាទអញ្ចឹងយើងតាមដានវាលហូតទៀតហើយយើងនឹងប្រឹងប្រែងប្រតិបត្តិបានច្រើនអាងមែនតើបាទនៅក្នុងកសិដ្ឋានបួនរយនេះបាទហើយយើងធ្វើច្រើនណានៅក្នុងនោះគឺច្រើនអាងមែនតើមកជួរនេះចូលចង់20 30 សំអាងហើយហើយយើងនៅបរិបន្តទៀតណាបាទ bà sầm lấp bong bong để quạt trong che ở phần này chấm bong khơi sạch chứ nè tui tui với con nhom bìa thiếu tới bị chuối bong khơi sạch với lần này lõ nè bà chấm sầm lấp bong bong để trong che chấm niên này với bà bọc cam ní cứ tầm lại sắc xá ha sắp rồi la bong còn riêng bàn phần này bọc con phong bà bong ai riêng phần này tròn phong ai riêng phần này chào phong ai riêng phần này cầm bự phong ai riêng phần này cả thi phong ai riêng phần này trai phong cài phong tung phong tầm lại sắc xá cứ ha sắp rồi la không mà nè ai sầm ráp bắt bị sao bắt nhóm nhầm liên phần na nhầm chai nhầm lại chun phần nâng bà chẳng cứ nhầm ăn lẹ thế bong bong ai mà liên to đó cả sự than của bạn đấy bà đầm lại sắc xa cho ăn mốc áp bổng bơm bay mốc tài hà sầm đồ la thế cứ chui được xa giờ bò rộp cho năm lứa hôm nay càng chăm tròn đấy bà chẳng bong bong khla quạt nơi cao bờ tê hay bong bong khla quạt nơi bờ tê thay nơi bờ tê của rê khơi mình đa bờ tê kê chỉnh chấm hôm nay giờ hôm nay sắt không tức ní ai có chấp đam miên cùng nứt nước nông ca trong chấp ở chip bà hôm nay giờ cảnh chăm chóng bà bằng bơ chi vợ chi vừa cái hai chi vừa xa nó chỉ vật ca luôn nó bọc chóng bà chóng si sâu xe mà nè đi chóng phong phò xò đấy vậy bong chăm tầm mơ chóng cái hai ta bong ai tầm mơ chóng phong phò cả hòm mát của nhóm phơi ca chỉnh chấm nó cứ miên tràn an quá nè bà thêm thôi ca chỉnh chấm nó cứ miên tràn an ấy ní cứ chia vào phèn xoong khăm ái hay xoong khay à lụa mạc lô rồi hô từ đó bay mến bà về để qua cho tràn nhầm lụa mạc lô pi mến pram nắc xoong nhé bà cứ dương miên tràn an bà dương bởi đi tràn bởi to thế này bao trong mưa phong phong po cả hóm còn miên đấy của phong po cả hóm nhầm mà chỉnh chấm làm bay tục ao mòn đấy bà tục chia chỗ này mòn đấy bà nếu mà mưa xoong phong po cả hóm nó khẩn này bà mà nấy cứ dân thư tay vì sao hôm nay khó khăn nhé ai chồng ngay pi cả lại vì sao tới cứ đọc mài đó nè bà bằng mưa phong về nè bà bằng mưa phong về phong pin pin làm đồ nè nấy tập hết tròn cát và nắp tròn nấy cái hồ bàn đá bà tập hết tròn cát đấy bà bằng khơi nhé phong về lòng pin pin làm đồ nè thấy nhé mà nấy cứ cái hai đặc tròn phong po cả hóm bà nấy thấy nhé pin pin làm đồ mà nè bà pui bàn chơi đào tiền hay pui tròn nấy còn nhôm ăn lụa đấy pui tròn cả hóm nấy cứ nhôm chỉnh chấm làm bay thưa ca và đo chi chấm này cả đo sát đi mà hai ở vay được nhôm chỉnh chấm tròn và phép phong bò xoắn nó cứ chấm ngay vì kia ní cứ đọc mai đó bọn ai tầm mơ tầm khơi tầm ngọc kia mà trở lên còn dương chấm ná trở lên mà lúc hôm nay tầm ngọc nắp nay càng chấm sát nông tức cứ đọc một tiếng mà ní bò bò khơi nhé mà khơi nhé ní khơi mà ai ta mà ăn phần ấy dương ăn châm rồi hô cho đo mà rồi cả lỗ bà phần này bây dương đã phu giấy đã thầm pram cả lỗ ba này nó không ca châm phu nhé bà châm phu dương anh đã thầm pram cả lỗ ba này ai bong bong này coi trong cha và chim này bong khinh sạch tròn đấy cồn khinh tròn mấy nhé bà bong khinh sạch tròn ấy thoát thoát lõ này bà thoát thoát lõ đấy bà hay tròn ní cứ chỉ một phép tròn phu giấy tầm lại biết không mà cả lỗ bay mơn đấy bà mà cả lỗ bay mơn chỉ một phép tròn phu hay phong po xó hay
bong phôn để quạt chấm dò đi tầng chấm miên tầng nhẹ để quạt chia sẻ mà chắc cái liên này để quạt chốt lại quạt trong trạm và chim này hai p để nhâm tinh thì quạt còn miên nằm lại khu đá và phê tròn nhé và miên nằm lại khu đá chẳng bong bong để quạt chấm tròn hai chấm chuôi của mô tinh vinh chẳng ở tiền mà chẳng việc nghĩ can để nghĩ luôn là không ngại chim can chấm tròn hay nằm lại cứ khu ba nằm lại cứ mà cả lỗ lơ nằm lại mòn tiền luôn á mà cả lỗ với lơ nằm lại mòn tiền mà phần hai bong bong để quạt liên chỉ mua nhóm này bà sấy nè đây châm mê ba pu nhưng nhầm tinh mà cả lỗ đỏ buồn mờn á, làm món á, nhầm tinh bị quạt với mà cả lỗ buồn mờn, làm mê ba pu mà. Ok tổng năng à, ok cho tao hai nó on nó đi tiếp kia tiền là kia đi tiền nó được tế là thay một tiền đấy, bà được thay một tiền, bà được thay một tiền, bà mơ mơ tiền đấy, bà. Nơi nó kia kia on nó còn tục khác tục hả? Tao rơi nó còn tiền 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 được đặt thang còn riêng bọc nữa lực đặt thang nón nón còn nón nón còn máy bay fly môi mà con môi phèo mỏi mình tận đi mà tì tăng là khai đồ cái đi sau cao rồi mà bữa nãy mà khai đồ cái đi sau cao rồi mà ấy khi nhóm chia riêng mà thôi tay hay tam tan bia tiền dục tiền ngay bữa nãy tầm mồm tay thôi ca chỉnh châm cho ba này tầm mồm tay thưa ca bậc cát cho ban bà hay bong pro bong sợi khla có quạt châu chất này can châm này châm sạch không tật đá bà bong mới sạch vía mà nát bong mới sạch vía này lò nát mà nát bà này còn là tôi thế bong khơi sạch vía hay dương anh châm ban chỉ lẽ cái nào cua xa ban vẫn là ní còn châm chó này hiệp châm ao từ bong bong quạt nơi khang bong mồm ấy bà ai quạt tinh rồi hô từ đó quạt tinh chưa đó là quạt tinh chích pi liền là quạt chó nó quạt tinh chích pi liền và ai quạt ban về lôi mà hỏi hỏi và dùng điểm chạm chun quạt được tam nừng ai chó nó khang bật tim mình chơi quạt từ thay thế nào bông mà cả lô pi mơn pram nó khang bật tim mình chơi miền sa nhom mình nè quạt nó khang bật tim mình chơi quạt chấm chó là của quạt tha lốc chó nó khang nhom của ba rồi nó khai xiêm miếng quạt tha mà cả lô bà mà mơn của mũi phun mà cả lô mơn của mũi phun này cả lái khác có kê lô mà cả lô mà mơn cái lái khác có cây lúa mà cả lô cũng phân bảy pon bà phân này là ní cứ chọn khăm ăn miên mà cả lô phải ăn pon đấy bong ăn miên mà cả lô phải ăn pon đấy bà là ngày bong mình ý bà chăm cho nó không ní bà bong bục vụ bong liên từng phí liên này lừa cô phong lừa tự phong phu mến prap mà chẳng nói chơi bong do từ phơ ba đấy bong chẳng nay thoa mà chết có miên hay chẳng nay bài tiếp xa có miên hay dương vì sao từng phí nó không ca chấm ní bà chúng bong bong để quạt điện này giờ đi vào cam ấy nhom phải đòi ăn được phim cho nên tìm mũi bong bong để quạt điện này đi vào cam ở hà sắp tới bong bong ai giờ xua nuông bán tẹt tông tận nâng tập hệ bong bong ai xua nuông bán tẹt tông tận nâng tập hệ xong bà tập hệ sau bà để tiếp bong bong đừng khơi sau ấy bà bong bong đừng khơi sau ấy dương chỉnh châm miên cho nên này đây nó sau tiết quá nó sau tiết dương bị sao thôi ta bị sao nó sao nó cứ miên ở bia bị sao nó phạm của mỗi một tiệt của cái sao là dừng chậm hết sao dừng chậm chỉ lẽ cái nạc khổ sáng ấy dừng lụa mà cả lỗ pi mờn sao mà hết xóm cứ dừng lụa mà cả lỗ bay mờn ai bà sân chia dừng do chán dừng cho mà cả lỗ pi mờn phạm bà nè cái tục nó sẵn là này tục nó tục cả là bay bay tục cả là mòn xì đấy mà bay bay tục cả là mòn xì bà chân dương nơi phơ ca vì sao tiết này cả than buôn rồi mình men chia chia nè chip ấy châm cho nó rọt mơn cho nam hết và đây khi ông chia dương vì sao mà cho nam pi cho nam đấy nó không bị sai nè bà đầm bay bùng rừng càng châm cho nó ao và xa lắm hỏi bong bồn dưới nước ai nghĩa mau cho chân châm cho tam cru xa thằng ọc ní hay bàn cho hôm bà hãy châm châm cứ miếng cho cho đàn mốt à hay sao còn miếng cho đàn mốt đấy sao tờ lế hay nhật sao tam băng tam ấy còn nhầm bị sao đấy được không càng chậm hay bong bong khá bài chậm bị sao thế miếng nhầm đã liên cho mỗi nhóm cứ nhầm prap tam đòi biếm chậm biếm thai to mà được biếm cục cro ngay được biếm đòi chậm đấy cái miếng mà sạch mà hay nhầm được biếm chậm chọn con chỉ ai cái sao mỗi hay ở con tu sơn nào ở đây xem xây nhà quạt cho mau sầm phía này càng chậm chọn đấy mà chẳng đôi chỉ tu sơn nào ở đây có nhưng mà chán này nhưng play vừa mà ngay bong bong như quạt kho cho ra mình té này tôi sẽ nào đây bong bong khác quạt màu của cho ra đấy nhưng mà chạm ở thế là chia sẻ phong ấy cầm hôn xem xem của quạt màu cho ra đấy sản phẩm cá hạ cá hay sản phẩm cá tẻ tường to hai nó còn nó kháng chịu cả nó ở nó kiên cả nó ok nó kiên cả nó này tinh phẩm mô là toàn cơm đấy còn tạo lực từ thằng hai
lực đuôi hết con mà tờ nhân dân chấp đám bộ mô cho ní tờ thăng chun tờ để cho nấy bà chờ can cho món miền tia miền tia cà pha miền cả ngán miền bìa miền cuối bà tờ lại sắc xa hát sập đồ la bong bộ môn phần mô cà chui phật xa dù bao rộp cho nằm dù bà bong bong chia sổ má chức hay mê ba phút đại dừng châm rộp bón nông mà cứ cái đám đâu ấy bảo nhầm thôi tay vì sao bảo phê cái đám mà bảo phê cái đám thmo hay nên bảo phê cái đám sáng ngày mỗi tiết đấy chẳng mời nhầm tranh là được phò sẵn ấy nhầm đồng chí dìm phần phai nhập vì sao chẳng dốc chân tổng đại tổng lưu bảo phê cái đám và chẳng xâm ra bảo phê cái đám có dân thuốc hành châm đấy nó không cả sàn buôn rối chí dìm vì sao nó bảo phê sát không tức hay có đôi chỉ xoay anh dụt là đồng bây ai bong phổ ổn nâng ai mà sắc xa thêm hay bong bong còn là cho ruông chia sẻ má chức hay bong thả vì ca tâm tái mà phay mơn riêng thích lại chia sẻ má chức hay được tua ban ca bằng vắc tuol bị nhóm rộp cho nám hay giả hạ ca khi rộp cho nám bong bong ai mà riêng chỉ môi khi nhóm ban rộp cho nám á bà rộp cho nám tỏ chạp đam sai chong rùi giọt nế sai xong khang mơ mà thương ngôn chộp nế ok to to à nít sai cho nữa bà to ấy đi chom ở thể chôn đấy bà to ngơ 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 mùi bà nít cứ chom mai nữa bà chom mai dướng ai chom phong so ai à nít cứ cả san đâu mình đôi cái đi bằng sau cay rồi mà nít phong phong cả ho mấy giờ vừa tay vì sao đây phải chom dùng miếng bay buồn phải chom nữa bà hay dùng điệp điệp này ca điệp án còn dùng điệp xem xem kia đấy bà to đã nâng nâng nữa bà mà khơi sạch viên nè, sạch viên mà sạch viên này lo anh đi lên đi lên đi lên đi lên đi đó lên chi nhé mà khả nó lên trên tôi chứ nhé lên trên tôi nó pa kia nó còn pa kia nó còn ai pa mơ pa ớt mơ pa ớt con hả mơ cái lô ba chấm nuốt đập làm pi kilo to lớn chụp cho nằm chụp tụt tất cả khẩn ta lơ nạ lơ nó sần lơ đi ta do một cái thiệt do một cái thiệt ê ta thằng cái lôi đây cái thằng cho còn ngớp nhé mà còn phơ mà không biết cả dương châm tây ban đá dương châm ban cung lo cả liếc đây dương nam miên nay xem gì cho ăn tiết pi chọn đấy bà bây giờ pi liên bông mà liên tam mà ngay chứ bông bà bọn con tham mà ăn tiết bà ni cho ăn đại cô đi con mặt chấm ta lơ lơ con cho chú lơ cái này ta đặt nòng nòng đấy đặt nòng nòng chui lơ chộp một con hoang chộp giặt cho ăn kia còn tục khác tục thơ phụi lơ một khăn ơi lơ một khăn lơ đi xong một con chết lẽ cái ba mình phổ mặt tìm nè ôi con em ạ nè khi chọn lòng bay nè khi sạch chọn chọn lòng bay này ở mùi pram rồi này khi nhé bay kia khi nhé ơ bay on nó ta lơ ngơ bà liên tam chat của bạn liên tam online của bạn này tam chat nó cứ online nhỉ mong ta ok chui lơ tiếp to con anh thằng kia phải nhập nè nơi xong phải đẹp cho tiện bà xong thì ăn gói ta tuyệt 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 con bọt nóng chung hai sao được mà ta lăng ở đây lăng à tam đang à chấm nai pe liên tam mà plek mà thay với bọn miên du bọn bắt đầu tầm khăn lớp này xem xem nhạc này gọt tròn này bọn nó bà này sạc tròn này ai sẽ dừng phơi cá chỉnh châm chỉ là cái nào cứ xa bà ấy như cứ chia vào phải tròn này bà miên tròn chia ăn một bọn nó miên tròn chia ăn một bà ta ok ai chọn nó cả nít cái chọn bông bò cả hòm nữa bông bò cả hòm chọn cá đấy phải là cái hộp bán đó bông và phải chọn cá đấy cái hộp bán bông mới bông với bông à to hay bà chọn nít có cái hộp bán này phải là như ai tục chăm chia cho nấy mòn này nít tầm bông mà cho em
ấy phong con về pì rồi tập bay rồi cồn nè phong tập phong nè mà anh này thấy nhé bằng khinh phong anh ấy phong cắt đấy nè mấy mình phong sò mà anh ấy có phong cắt đấy sạc cho cắt đấy để nhầm châm cầm liệt khnía pì ăn muối tờ ăn muối cứ chán mà anh ấy chọn cắt bằng khinh nhé này chọn cắt phong chè chọn cắt phong chè bằng khinh cồn với anh ấy tôm cồn với dụng mặc hai chiên này nè anh ấy mặc hai chiên á anh ấy cồn với dụng mặc hai chiên anh ấy được chọn cắt mà chọn cắt mà ไอ้บองบองคลาก็ทักจองยวนบองบองคลาก็ทักจองไทยมามาปองมาไอ้คนไหนมันตาตาเต็ดนะทั้งทั้งอาการเนี่ยทั้งช่องให้นะมานี่คือข้าวนะนี่ข้าวข้าวก็ยังทัวไตนักน้องตึกได้ไอ้ยังทัวไตนักน้องตึกเชื่อเดียดอันนี้ข้าวมาไอ้ยังคืนลาตพอลอาจะตัวยอบ้านเอาไปช่องให้หนึ่งข้าวไอ้ยังอาจะนี่นี่บองเมื่อคืนข้าวนี่ข้าวก็มากระโหลมาเนี่ยวะนะชาวชาวก็นี่ประเภทชาวนี่ชาวนี่ก็มากระโหลปีเมื่อนี่นะบองบองเนี่ยก็จะตื่นจิ้งจกมันโตนั่นก็มากระโหลปีเมื่อนี่ไอ้สำหรับการปิดซอสสำหรับปัจจัยกิเต้ก็เอาไว้เด็กชมเมียนคือชมใจดมเลยจะตามนั่งมาจังชาวนี่ก็มากระโหลปีเมื่อในช่องมากระโหลใบเมื่อนะทลายอ่ะมาทลายอ่ะมาไอ้บองบองคลาก็ทางให้ได้บันจิลุทลายมันเลยมาบองบองคลาก็ทลายไม่กระโหลทลายมันเลยมาอันนี้ขยมก่อนนะใจอย่างไรจูนมองประบองใส่ผูกจองขมายังจองพอดปูยังนะบ่าประเภทจองขมายบ่าจองพอดปูยังอันนี้คือเจียประเภทชาวเอ๋บ่าชราหน้ามองเมื่อพอลเว็บบ่านี่นักน้องมาอ้างมาอ้างนั่นคือชราเหมือนกันนะยังอ้างแบบโมพอชราอันนี้คือทัวไตตีมุ้ยนั่นเลยตึกยังทัวไตบ้านมาชนามเชียงนั่นเลยนั่นเลยตึกแร่นะอันนี้นั่นเลยตึกแร่บ่าจังนั่นเลยตึกเชลูนักน้องตึกเชลูมุ้ยเทียดก็ยังทัวไตมุ้ยเทียดในบองโพนั่นทัวเคยแบบต่อแบบต้อยอันนี้คือเจ้าประเภทชาวเว้ยบ่าประเภทชาวบ่าฉันบองบองคลากอดมีนจมงอทาตาการจำชองนั่นคือกอดทรวบแต่เคยนกนงยูทูบกอดทรวบแต่เคยนกนงเฟซบุ๊กนะเหล่านี้คือบองอาจมาการสถานบุญร้อยคือมีนกรุ๊ปนายจังอ๋อบ่าแต่พนายบ่าไซไอ้กอดโดยเจ็บนายขนมตึกไอ้ยิมชีเยี่ยมจิ้งจำพนายสักขนมตึกจิจานมีนกับเทียกับโจนกนงนั่งบ่ามีกระโจงเช้ากระโจงขนมนั่งมีกระปื้อกระโจงขนมนั่งตุ้งกระโจงขนมนั่งแก้กระโจงขนมนั่งได้บ่นะบ่าจังยืมชีเยี่ยมจำชราอันนี้คือเช้านักเช้าบองบองคลาเคยนี่ไอ้ที่เจ็ดบองเคยเช้าโดนเช้าตะเล่บ่าให้บองบองกำลังเคยเช้าโดนคือเช้าตะเล่ทีนะบ่าจังเช้าโดนเช้าตะเล่นั่นคือขยมหนึ่งทัวร์กาทัวร์แต่ปีศาจเลยการจำนกนงตองจังเทียนบ่าหนึ่งมีนประตอประตอประตอเทียนนะบ่าไอ้ออกคนดอตัวสนามได้เซ็งเซ็งบางคนหนึ่งมือตัวสนามได้ไอ้ขยมเคยจ่อบอดสัมผัสปีขยมปีการจำช่องนั่งไอ้บ่าไอ้บองบองก่อนนั่งจำช่องมาอ้างปีอ้างก่อนรอจมโนบานมาเรียนปีเรียนนะโดยช่องยมประมูลพอลไหมนั่นคือยมลุ่ยจูนกว่านั่นคือตัวบานจัดปีเรียนนะก่อนนำมาอ้างนั่นคือตัวบานจัดปีเรียนนะยังจะนายเปย์ตรมตายบุญคายเด้ใบคายบุญคายยังไอ้ตัวบานมาอ้างมาอ้างแบบปันนี้ก็ยังอ้างแบบโมพอลให้ลุ่ยยังอ้างจากตัวบานปีเลียนเรียลนะมาอ้างแบบปันนี้ยังอ้างแบบโมพอลให้ลุ่ยยังอ้างจากตัวบานจมโนปีเลียนเรียลหลังปีการจำจองนี้ไอ้นี่คือชาวเด้อบ่านี่คือชาวเว้ยบ่นะบ่าไอ้สำหรับบองบองเนี่ยก็จองมาเรียนมาศึกษาตัวดอกการสถานก่อบ้านนะมีนพนายขนมตึกอ๋อแต่ห้าสิบดอลลาร์เต้มีนจองพ้องมีนชาวพ้องกับปื้อพ้องกายพ้องตุงพ้องไตรพ้องประกองพ้องบ่นะบ่าประกองพองคือเรียนบานชราญผลจุ่มเนียงเรียนบานชราญพนายใช้ขยมโซมาเชียร์ไลน์สำหรับซะบ่าได้กอดชาร์จซูให้ขยมตอบอตอนขยมตอบอตอนอ๋อไอขยมหนุ่มจีเยี่ยมตอบนะบ่าอันนี้คือเชียร์ประเภทเช้าบ่าให้บองโอนปองจองปองปอกระห้องก็ขยมจ้ำจองปองปอซอก็ขยมจ้ำไออยากจองกะเลกะลานั่นก็ขยมจ้ำบ่าจังออกคนจ้านะสำหรับการช่วยไล่ช่วยแซ่ออกคนขมายังเหี่ยมเอาจริงจำในกาศกรรมหนึ่งออกนี่ให้บองบองแต่กอดเขินบองบองท้าเอ้ยมีในส่วนจำติงอยากชอยโยมาด่าเมาบองไอติงโยมาด่าแมนมาร้อยกะโลจูงก้าอามินซาลไอมวยเหี้ยบ่นะบ่าบองติงเมามาร้อยกะโลโยมันจำอัดมินซาลไอมวยเตะบ่นะก่อนยมปราบท้าตัวแต่บองดังปีระเบียมจำตัวแต่บองดังปีกันลื้อนกนงการจำอันนั้นเตะบองไอจัดตัวมาโจกใจน้องกาจึงจำช่องนี่บ่าไอ้ก็ออกคนจราจรมันเต้นนี่คือเจี๊ยบแบบเพชรสาวเด้บ่าให้สาวให้ยังนำมือสาวดงไปต่อเทียนบ่าไอ้นี่สัตว์สาวเด้ให้มีช่องนกนกอ่านนะครับไอ้นี่คือช่องโป่งปอกระห้องกับแบบเพชรช่องโกนกัด
hay có dương châm ná bong bong để quạt chồng châm oi muốn khoa xa thịt rái đó cứ dương anh châm cho nâng bàn bà dương anh châm cho nâng bàn hay bong bong để quạt chồng châm cho hốp bong bong khá quạt hiền được tua tinh dàng chá nó không mà có lỗ mà mơn pra mấy à nước bọt đống mà mơn pra mấy quạt bọt đống mà hai bong bong khá co quạt dương châm tờ bật to thì tui cứ mà có lỗ nó cứ bì mơn pra được gặp bầy mơn mà tam ca thì chơi kia bà nó không nó cứ sắt đặc tròn các bạn này cái khơi sắt tròn này bạn khơi nè bà sắt tròn dư ngà hà tròn cát á ai tròn nó bong bong ai do tại ai mua ăn si ban nhà nghề mà hay bong bong ai hô ban á bà bong bong ai hô ban hay bong bong khác qua do ni vía do các ba vía hàng tròn nó hôm chúng các tròn khác tròn cát chắc kê ọt hộp ọt tê vậy đó kê ọt hộp ọt tê kê hộp tại các ba vía bà tròn phong so mấy nút anh kê hộp ọt bà khơi nhé bạn khơi nhé nhưng châm liệt vì khơi hay nấy cứ ca bậc cát bụi bọc chóng hay bong bong khác quạt thác chóng miền gì miền chmô lọt mà chẳng bong mơ chóng đấy bà chóng là dương chanh lụa đấy cứ dương chanh lụa đấy cứ chả đấy còn khơi nhá này này chóng bà đấy cứ dương chóng chanh lụa hay bong mơ sạch với này bong mơ sạch với này dương chanh lụa bong mơ sạch với này bà bong khơi nhá bong khơi sạch với này hay dương nhà chu là tệ thì chu đấy nơi khang thô bông khum mà ai quạt mình chia tinh cho nó này rồi hô đo chất pi liền mà pi liền rí bà ông pi tròn dương đấy bà chụp chụp chúng ta còn bà chọp lại sẵn bà quạt mình chia tinh rồi hô đo chất pi liền rí mà mình thò mà ra thế thì nhẹ đây quạt kết tham cua tại chập một lò bò ní cứ ai chập đang bán hay bong bong ai mà riêng tôi là cả than nhóm bàn đấy bà hay cả than nhóm cứ nơi không sóc cao sớm mát hai đô gửi đi nè nó xong có cao sớm mát hai đô gửi đi chẳng chóng cái dân châm miên bay buôn bộ phết á chóng á dân châm miên bay buôn bộ phết hay ní cứ chia bộ phết chóng phong phó xo nè bóng khinh sạch vía nè bóng khinh sạch vía bà sạch vía lần nàn tui mến và nó sạch vía cháu nè bà tui mến cứ sạch vía cháu nè ní cứ chóng khám ai dừng hay bóng bóng khác cứ đa tơ tạo vía sạch hơn chóng cắt tụng mà đông tục sân bà chẳng ní cứ dừng dịp chăm lần ai có đây thì chìm nuốn đập buôn cả lô tiệt đập buôn cả lô đầm pel cả lô về sma nâng mà phay mùi xa mùi cả lô đấy bà ai bong khơi nhá này sạch về nước tròn khmai dương phong bỏ so bà nè bà chẳng nhom mà thua tay về chỉ chán nó không can chấm ní cứ nhom thua tay chán là thầm mỏm tay dương ngẩn chấm tròn ba này mình nghi nó không ca chỉ chấm tế buộc tròn bong phong đang khai hái còn là do một pro còn ngọt đấy bà do một pro còn ngọt này bà nè bà bảo sầm bong bong để qua tròn mau phụng đăng sầm mặt phía bay tròn mau hạ cá hay dương ai bổng riêng về trai cái tê phần ấy sầm đạp sự ba cám cứ không mà nét đầm bay cho luôn riêng cho luôn bổng riêng sầm mặt phía cứ ao ha sập đờ lá bong ban tổ tua nơi chầm niên nay càng chầm trái chầm kép chầm túng chầm chó chầm cháo chầm cầm pư chầm cả thi bong chầm nay tại ha sập đờ lá tê bong riêng tam và phone facebook chat có bán bong riêng mọc tua đo cả sự than có bàn bọn nát đầm lại sạc sát tái ha sập đờ la thế bà ha sập đờ la thế bong từ tua ban chủng niên chỉ tràn hay pe bong chỉnh châm bán nhom chui đồ tiệp xa chuồn tiền hay chọn nít cứ nhom hiền tình rồi hô từ đó vì bong pro bong say vĩnh chủng vĩnh pram đờ la bà mui kỷ lô má chủng vĩnh pram đờ la mui kỷ lô hay sầm đáp tai sầm má chực cái na sầm đáp tai sầm má chực thế bà hay sầm đáp đầm lại nít cứ miên ca bọt ban từ tam pe lia tiết nhé sầm đáp pe miên ca bọt ban tiết hay đôi món nhom tinh pì bong bong đại quan châm và lật ở trong mê ba phú nhom tinh mà cả lỗ rồi hô từ đó buồn mờn nè rồi còn chết buồn mờn bà muốn á bà đại quan chia sẻ má chết nhóm hay quan và lật ở nhóm của phê mê ba phú nhá cứ nhom tinh pì quan rồi hô đó mà cả lỗ buồn mờn hay bong bong khác có tha ôi mòn sai châm tơ lụa mình chuẩn anh đi bà đang cứ rương bọc quan đi hay nhom có ót và tô quan đấy hay có mình tha quan khâu này vì phú càng chấm về tiêm ti ở bong dốt thà ta nè nát để ai chui bong bán hay nè nát để ai bong rừng bong bán hay miên tại bong tết chỉ nhà sầm lại chơi tại sầm lại nhóm vay được nhóm miên nhóm chơi sầm lại chu là vay được nhóm bẹp tha nhóm ở chơi ở tết cái lại nhóm sầm chụp bẹp sẵn hay bong phô nửa rong tam đan và to tết chỉ mỗi nhóm nửa bẹp và to tiền bốn mà ní bộ phim chọn không ai dưỡng bong po có hóm mà po bong po so bốn nát bong po so hay thì thiết việc shop chun qua đấy mà việc shop chun qua đấy thì thiết mà bà con miền mà nó không phải càng chăm sóc tất miền tầng bà con việc xa chú này miền tiền này còn kép này tùng hai miền tiền này giờ xem tiền này ở côn đảo bóng bóng sấy đại quạt băng prai
sắc xa có đôi chị xoay vô đường ọc này hay bong bong khá có quạt liên phần này cả đám này mà quạt sắc xa phần này cả đám hay nhóm cùng phong tại thua tay phần này cả đám phi bay cả đám đá một cả đám này để dương dô mò thua tay xa là bong bị sao nó không cả sàn buôn rồi đi bà chẳng cứ dương chia dương mà bị sao chắc ăn này không tức hay phần này lớn cốt cứ bong bong cứ khơi nhé bong bong khơi nhé hay ca lai bọc nhóm chỉ riêng rò thằng ngày nắng ôn chạp đam rơ đạn nó không thông mũi việc chọc chung quát lan chết chơi nhé bà chẳng nhóm nhóm xong phơ ca lai khlai khlai bọn nắng bà hai bọn ôn mơ vì sạch tròn không sạch tròn để dừng chấm và nè bọn khơi nhé nè bà bọn khơi nhé bà hai bọn ôn tầm mơ bọc phê tròn mơ nắng ấy cứ rơ cháo bà sân chìa miên bay rồi có cồn tròn ấy cứ rơ về chành bà rơ về chành nhé bà rơ về chành hay cùng nhà ta kế bài bái thì rơ ta thật lẹt nóm nóm bà thật lẹt nóm nóm bà chẳng ní bong bong tầm mơ bộ phê tròn thái nhóm thuốc ca bị sao bay buôn bộ phê đấy hay bông cho nó nè bà mà nắm bông xong là đọc đón chóng bà bọc tròn máy bông tích ấy bà bọc tròn bà tròn cắt á bà tròn cắt bông ọt dưới ấy bà miền miền cả đám bằng trăm cả đám miền mà là miền cả đám bà miền cả đám miền bằng trăm đông trăm tam này chẳng học nghề bậc nhóm lại nhất cứ vào tầm khăn tại này tròn sân này bà này cả đám miền này tung miền mà là này cả pư miền bà này cả pư miền bà hay tây cả miền á bằng bằng khơi nhé nhóm lại về vẹn muốn là nhất cứ tròn bong rọp liền bà bong tròn nhất cứ không mà plan nhất cứ bong rọp liền hay bong còn là riêu nó không tật nữa bà riêu nó không tật nữa cứ sắt đặc tròn mà nó không nó cứ sắt đặc tròn hay bong khơi nhờ nó không tật nó cứ sắt đặc tròn mà phần quả này cứ tròn cắt mà nó cứ tròn cắt sờ bọ vía đang thẳng bụng này hay việc khôn nè mà việc khôn ở nè nó tròn cắt nè mà tròn cắt anh ấy cứ tròn cắt nè việc khôn ở nè nó cứ tròn cắt hay anh ấy bị mốt mén po chăng tê po vía xây bị năng đập về việc cắt chân non cái đó việc chân tần chân tiền nè po chạy tiền nè việc phai po anh ấy việc nấu xây tiền làm đằng ấy nè mà này nhóm trẻ chun bong tây nhất này vừa đi vào bạc cam bong pia thả pia đi vào bạc cam cứ từng ao hay ao là sát không tất nhóm miền bắc xa chun từng ao hay nhóm miền che cột chùm niên từng ao hay bên này nhóm do bị bong tại hà sập đồ la tê hay bong ai cái liên chùm môi nhóm rộp chín năm hay bong ai mà đo cả sạt than nhóm nâng mà rồi đo đập đo mà phay đo mà đo không bà có ban rồi có liên tam cha sân có ban mau pi có đây mau pi chụp pon mau pi àm đây mau pi rusi philippines mà lấy chạm mau liên chụp môi nhom bà tham tiền có ban á bà ní cứ chọn cắt hay mấy nhà nhom điệp chạm chun kê mà chật pi liên nó cứ bà phê chọn chọn không ai bà chọn không ai bà hay ní cứ chọn cắt hay nhom thưa tay ní không cô mà nó muối cứ thưa ca sắc xa bà tham thế hay đầm bay ao đăng ẩm pi cái ha tha đang ngầm pi được biết nó không càng chăm chong cắt cứ ban pho chẳng mấy hay được biết chăm chong Việt Nam được gọi chong Thái những cái được biết của mô pho bây giờ mấy hay về ruộng nâu chẳng mấy nhé bà chẳng cứ nhóm mình men chi nè expert ruộng Nam ấy đấy bà bạn tái nhóm có liên chọc mà hào chia lại này cả sự cắm bà chấm luôn bay sẽ coi chia lại đấy miền sẽ coi chia lại áp vào chỗ nào bớt sẽ coi chia lại phần này sẽ sát hai nâng sẽ coi chia lại kháng phép sản mà anh ấy chỉ phần này vậy nhé mà hãy cho ní ắt pole mà cho ní ắt pole mà hãy cho ní cứ dùng hồ ban là thò mà đá phần này bị muốn vì mình chành chẳng thế riêng với và anh ấy việc cắt mà toang tiết đo chuẩn ngoan côn với mà anh ấy việc cắt mà toang tiết chẳng bằng dùng tiêm tia ở miền ca sạch sá hay dùng tiêm tia ở miền ca tam đan và thay em tiết nhé mà hãy cho ní bong bong anh châm ai mòn xí có lứa nái của con vừa rộp liền con vừa rộp liền bong anh châm vô ai mòn xí của bạn ấy bong anh châm vô ai mòn xí của bạn ấy của bong vừa nó cứ rộp liền hay bong vừa chụp ấy mà bong vừa chụp ấy mà bong vừa chụp thì chẳng bong bong để con châm vô từ châm ai mòn ai tiền nó cứ bong anh đạm mà an pi an tới vô từng châm nó vô từng châm hay bong anh phải mua pho cho nó do ta ao tia ao muôn bàn anh ấy bắp hết xoong phong phò cả hòm nhé bà xoong phong phò xó anh ấy cứ dừng hôm mà dừng hôm mà bong bong để quạt trăng liên cứ ai chan một toán bà nó không ngờ facebook bao nhiêu toán bà miên tiền xoong miên tiền sao đấy bà mình đôi cái đi sọc cai rồi má bà đây bằng mình đôi cái đi sọc cai rồi má mốc sả sọc cai rồi má tạm đòn bà
ai giúp láng cứ dương thua ca tam tan thiết đồng pi ca thua nâu bọc tròn nắng mà nè bằng khơi nè dương vừa mua mới sạch đặc tròn nè nè thấy nè sạch tròn nè thấy sạch tròn nè miền tôi miền thầm mà bằng khơi á bà dương vừa mua mới miền tròn thằng này bằng bằng bông với nè mà chua hay rọp liên không bà rọp liên ti tăng nơi khăn đồ cái đi bà ai cháu có dương bông cho nó dương lụa là hồ đá cháu xóa dương lụa to và to đá ai pe o có dương phải bong po này rong chăm sân á vừa bị tiêm tia pe vừa lia đá mà nick sao mà nick sao vừa nát hơi nick sao nick sao thấy dương chăm chó dương chăm sao bong bong to đã đăng pe là bìm chăm màn anh chăm màn ai bao mình chưa bong ai sàn chăm luôn anh bạn nhé bong ai sàn chăm luôn anh bạn cứ bong bong đừng đăng ngay tha ai chăm ru rồi còn mình ru mà chăng bong bong ai chăm bán là bong bong ban từ tua cao được xa được nhôm tham tình tích cứ bong anh chăm bán này thưa ban này bà dương miên là nó không nên bằng khơi này sạch sao này khơi nước sao này nước sao nó kiên kiên này bằng khơi dương anh châm tục ai sẽ tập phong sao phong xóa cứ rọp liên luôn á mà này cứ là tu tu vậy dương việt tâm an mà tất ấy bà khá ban cho đập ram ngay ấy anh ấy đập ram ngay nhưng mà tất đây này phần tu tu nhưng mà tất đây nè anh ấy tu tu nhưng mà tất đấy bà hà anh ấy đập phải ngay ấy nè nè bà chẳng anh ấy cho là dương việt một hai ngày chiên ấy nè mà một hai ngày chiên ấy bà chẳng à dù việc tập pi khai cứ là mồm hô bài sao đi hết mà và chắc là cứ còn là này mua nít nít chóng chóng sao nó có bài cái này nhé ok ở con chia ra này ngày nắng cứ miền ca cho mơ chia ra mình tới này cho là mặc hê chiên ấy mà nhóm mặt đa lai ban mặc hê chiên ấy ai từng ngày nó cứ lai ban mặc hê cho pi rồi ở con tập đạp ca lai ca xe bóng pro bóng sợi nhé ai nhom lai nó không thả nó không facebook nhom mày ai bóng phôn chạm rong chạm tu sơn nam pi ca chấm cá đam mày cá đam miên bập hê cá đam sáng ngái bà hai miên bập hê cá đam cái hao thả cá đam núm á bà cái hao cá đam thmo khum núm bà hai dương đừng phơi ca châm ai bóng phôn mưa và to tiết hay cả đôi chia dương đừng phơi ca bị sao và thay tiết từ lực cho nên còn chi dương bị sao thay mà sầm đập cháo còn dương bị sao thay này anh ấy dương bị sao tức thế ai bong bong thì tiết nâng khơi nhờ ca bị sao nó không tức chưa đâu rồi nè nơi bập hè nơi bập hè cháo hay nâng tròn bà bong ở toàn đây châm cháo cho bong châm tới cứ nâng ngó bay bong nè ngó bay nhầm từ nia tai ngó tai một đồng hay bong bong ai nhận liên pì ca ngó pì pì para chế nhưng bong bong ai đăng pì chậm nói để đăng để thử cái làm bay cả mọi tròn dương cháo dương ngó nè bà ai anh ấy nhom đam tục ở tia nhom xí của tia nhom mà lấy cho ra mình tên tia cho trên mặt quan các bà lấy và phê tia gặp bá bà chẳng to tại miền trên đây ni thai mà trên đây ni có đòn lươn này và phê chọn nhé hay nó không nắng có dương ai trên châm tây ban tiệt nó không nắng có dương ai châm tây ban tiệt á bà ai a sờ lá nó đua chạy bong ôn dương mà ngay buôn đập cả lô pram cả lô một phây cả lô sam sắp sai sắp cả lô bà chẳng bong bong con do từ phơi pui và to bà cứ dương miền chút này cái dương đam tục ở tia đấy anh ấy đam ta bay lươn đấy ta mà giúp khơi khơi lang play đấy và ok ở con chưa ăn bóng bóng anh nhâm sôm mà bắt chọc thầm nâng cho nhé của cà lai nhé cứ bắt đầu tầm khăn là lực cho này bằng cái cứ nhâm lai bắt đầu tầm khăn lên cái bắt tia nhâm lai lai bắt đầu tầm khăn lên tia hay bắt món cứ nhâm lai bắt đầu tầm khăn cứ từ lơ món hay bắt priệp cứ nhâm lai bắt đầu tầm khăn cứ từ lơ priệp nó priệp cứ chưa ăn mình tới nơi khả nó và ai dương từ tu ban ca bị vọt cứ chờ này từ lớp này mùi mùi ní ở con cha này xong bị chọc ca lai và nắng để xa riệp cho mày văn kia toàn đấy hai ngày nay tranh tu trong đập cướng tranh mà sân buôn pram cướng bà hai tranh tăng cứ trong mà phay khét quả tăng bà bong bong là quan do tình trầm ai ở con cha này xong mà bị chọc ca lai và nắng ở con cha được đập ca lai ca xe bà ai ngày nắng khơi cho mưa chờ mình tên bà cho mưa chờ mình tên ai chạm rong chạm tu sơn na chỉ một nhóm tiết thôi và nhóm mà lai ta lai ấy admin này na giọt chong ta oi lan thế admin này na chiu chong ta oi thay lan thế nè o giọt ta oi lan thế hay lan cái chân ta bạt lối ai bong bong để có chong có mong anh mon nè mà nè đập b mà nè mà phay b mà nè ha sấp b mà tẹt tôn cả sơn than buôn rối cứ bập hết lì mũ món cứ miên lì mũ món tam thò mà chiên nè bà ai cả sơn than buôn rối chi diêm prang prang châm bài thò mà chiên chán bà dương pri chi diêm chẳng prang prang vì sao tam thọ mà chia được ban chia ra nằm bay cắt thôi ca chấm này há dương từ tua ban chấm nôl ông pi bị sai nè bà có chia ra này ấy nhọn khoa nhâm luộc cho mánh cứ có ban chấm nôl là chất pi liền á bà qua luộc cho mánh có ban chấm nôl chất pi liền á dương diệp chạm chun pi bảy trái bà
bà này cứ bị chạm đam bia chơi nhá này phòng riệp chấm này khi như bia chơi nhá mình lát tí này khi như dừng riệp chấm bia chính hay lẹ hái à này ok ở tròn bài bà đào bà mùi pì bà ta ok nhâm tôm mà thưa ca và cho ca like và đang cho bông bà hai trăm tu sơn ai mỗi nhâm tiền nhé bà hãy ocon sản phẩm ca follow hay ocon sản phẩm ca quan tro pì ca than buôn rồi hay nhâm nằm chia riêng prang prai nhà vừa ở ban can đã thông chương ni tiết thông chương môn đập đòn tiết bị môn nhâm tha thông chương đập đòn à lâu ní cứ nhâm nâng bổ đích việt thông chương môn đập đòn lượt đập đòn tiền mà chứng ngầm pì này chẳng ổn ní hay nhâm tăng chất luôn anh tha à vậy được nhâm ai thuê bán cứ nhâm nằm chia riêng thuê ở tục pì và li ao tầm nê thế bà hay nhâm nâng lưng mặt phía luôn này ở can đã khang lang thay tiết hay nhâm nâng tóc xa từ sạc xa thay nơ bờ tây thái bờ tây Malaysia hay có đôi chia bờ tây Việt Nam đấy hay tây tiết bong khơi nhâm từ chuột chỉ môi nâng bờ thiên xã cung bờ thiên xã cung cả dịch cam bò Việt Nam nơ bờ tây Việt Nam bà nơi tì công đã lại bà thì chết bong khơi nhom bỏ hói hay thì chơi dòng pi ca xạ cá đầu viên khai đã lại hay nâng khai đồ gì ông pi bị sai cả dịch cam bà hay có con đã đo khang cả xuống cả dịch cam cả xuống ti cả dịch cam bà đã ban chui con tro có đôi chia chui sọc sai ông pi cầm nứt thay thay chậm nẹt đăng thay ca bị sao thay hay chia bị sai cứ cả than buôn rối nâng phơi chia cả than cùng rú lơ bị sai càng chậm xoáng lơ càng chậm cháo lơ càng chậm cả đám hay lơ ca chỉnh chậm bằng con chỉnh chậm trái hay nâng chỉnh chậm phanai xem xem tiết nâu chia bộ phê sạt không tật bọn á bà hay ocon chia mình tên này ocon từ đó là bậc thiên mình ti cả sự cam có đôi chia nâu bậc thiên mình ti cả sự cam sầm đáp ca sự hạ ca mà khen đồ gì sầm đáp ca sự hạ ca có đôi chia hơi từ liên nơi cả bậc tế hay có đôi chia bà tôi chụp chung chỉ lẽ cả nè trai cũng lấy bọt vì sao nơi cao và tây phong đài hay có con đo là ông ca chiết ông ca on ra chiết hay con đo cầm hốn đại tài tài đặc nuông nhóm được có nuông nhóm từ sạc xa nơi cao và tây tham tiết đầm bay vô chùm niến vô bọt vì sao vây đại chia ca bị vọt ăn vọt chạy sai hành tụ bay chia ca ăn vọt khác miền phía bà ra chơi có dựng đăng ngầm phi chùm nốt đại dương ai riêng sâu và ưu ti ho đôi chia bóng con đại dương chỉnh châm nó không an xì mong được cả an toàn ấy nó cứ còn đại chia ca là o mơ mà hôm nay thì bà dương chọn vì vọt ở căn để kháng ai miền cái hao tham miền ở chùm nô căn để búa to để bong chỉnh châm nó không sát hay sát nó mình men che ta chỉnh châm thế to để bong tuột phần đất toàn đa bảo vía tuột phần đất ẩm pi đây ẩm pi tất hay nâng ở độ biên độ nâu bảo vệ chỉ phải chạm thay từ bong đăng bong khơi ẩm pí ca à phi vót này vì sai ca chậm bọc còn mình men bong bong còn là khơi trong lai bong đặc tròn chậm nát ọt sòl đấy bong ai sản chậm luôn này đó bà bong ai sản chậm luôn này đó cứ ọt sòl đấy mà hay bờ khi mình dây khó bà bong ai chặt mà khi bán hay khi ai tầm mơ đọc lại bong bàn bà hay vì mình men chỉ ca nghe trên được không ca chậm mùi mùi mà nó dương chuẩn ai pê cho đá này bà nó không càng cho mùi mùi đi ấy còn là lục xong bà có dân ai cho tôi ban chùm nấu pi liên riêng đấy bà bông khơi nhé lục xong bà có dân ai cho tôi ban chùm nấu pi liên đấy dân khoảng khoảng hành châm mà ăn pi án bày án cứ rùl nè bà phân nét cứ mà được bong bong quạt thua ca mà khai bà hay bong bong quạt kho mà bọc ra là chia sài phong bà bà ấy dân riêng châm ai ở tên chôn đấy ấy nó không đã quạt cho từ chỉnh châm mình tỏ ở chung po chục chế hay không hiện tình quạt lại là mà cả lỗ pram riel mà với nhá bà nhầm hiện tinh mà cả lô pram riel mà với nhầm lụi quát mà cả lô pi mơn pram bà chẳng rồi biết chấm cứ lưa nè bon do pui tơ pà nát bon chấm đập an tới hay rô đập pi cái đó do cái đó mới tiện bà hay máy ở đây hồi như thằng cái lô thai mày ở đây rộp chuẩn luôn mến sạch chả nó bằng sạch chả mình đang chọn dương nhé hay bật chọn cả hòm mấy lên vậy à vậy bị côn rọp liền chọn cả hòm đấy chăm dòi mòn xì hay nhầm thua ca chăm mà bật cái đam thiết bằng phong đừng khơi ca lai nhầm pi cái đam ấy bà sầm rap này kha đại nhầm bị sao tới công ca nghe nhầm mày miền đại cù thông thông để quạt bị sao tới cứ khơi tha chuột chơi đang bật ra chơi cứ đan tâm khnhiều vậy đó bà chuột chơi bật ra chơi đan tâm khnhiều và nãy giờ chia diêm sặc sà thám hay hạt ấy ban chia bật ra chơi hay bật ra chơi nơi trăng cái này nè nơi trăng chấm điếm rồi còn nơi trăng ti tăng dướng rồi còn nơi trăng tật dướng rồi còn nơi lười thanh nam dướng rồi còn bật chơi cái tây dương toàn đó là nắng cứ sát ta được biết đại dương trời liền bật thám hay trời bật dương sao mà tập hiệp bật thám hay bật dương cơ thể dương chạy ở hay
hay dương tăng luôn anh thay chuyện này chơi hỏi cứ ăn miên là bảo điên dương tiết đây bà hay nhóm có ban điên chơi là nói chỉ mùi nâng cầm hôn thông thông có đôi chia ông ca chết ông ca ăn ra chết từ lừa này đi phong đáy bà hay có đôi chia này giờ xem xem tiết đó bà bà ở con đó là bong bong vấn nè bà bong vấn nè có còn châm thông nè có chân này chưa đó nè nó không bị say này càng châm sắt nông tức nè bà ở con rồi con đó là đá rết bà đá rết có chi bộc quần lực bà tại thua ca chỉ mới khi nó không cầm hôn của đơn so đó ai chạy tôn ca thì nia rap đông dụ chỉ vất bà xem ra cầm hôn của đơn so bà hay nhóm bà chị bón có tuần thì nó không bỏ đơn so có chỉ tìm được ra phần này thì nia rong đó hay bong bong để quạt chọn được ra giữa bọn này cả cà phê cứ ai chạy tôn ban bà hay xem ra bong bong để quạt chọn này giờ chung ở nhà máy nhóm có chia nẹt chặt chay này giờ chung ở nhà máy bảy trăm một tay cam chia phòng đá hay chung ở nhà máy cứ dùng vô màu cầm đào cồn món hay dùng vô màu chạy tôn từ nâng do mà cầm đau cồn món này dừng ai prapra là lừa cho khi anh xem xem mà này chi tiết bằng khơi trong lại vì chung ở nhà máy cái nông ca nhọ cồn món đấy và vì miền paul vì paul trở nên chả là sản phẩm ca prapra cho chung ở nhà máy và nên mà cái lô pi mơn pram mà bằng mà cái lô pi mơn pram mà hay ở con chả mình tên sản phẩm ca cho mơ ngày này ở đây ban mặc khê cho buồn đấy ngày này ban mặc khê cho buồn đấy mà miền này ra mà đang mà còn buồn rồi nhé để quạt ban cho rùm mỡ hay miền nè polo cho trong pram rồi nhé hay miền nè chui xe chui vừa to tiết hay chui chia này ở cơn nhé sầm rạp ca chui sắp sai vừa to sầm rạp này xem xinh hay sầm rạp cả đám bon đường rong trăm vừa to tiết là nập này cả đám hay này sáu bon đường rong trăm vừa to tiết này cứ nhầm là vừa to căn lực tròn ấy hay nhầm điệp trăm chun kê tờ lờ ấy hay ở cơn chia nhé sầm rạp ca prang prang bà ai bong bong khla quạt thao ơi khơi nhà lục cú lai say còn miên ta đây quạt bảo man hay ta tới nhưng mà chạy thà đây nhóm mặt tràn đây bong từ tưng ta mà phay mai để từ tưng ta mà phay pi mai để và đói bà pi rồi mai và đây dân phơi ban ta mà rồi mai chiêng hay nấu và to tiệt bà sầm khăn cứ ca chặt chay ca cướp cướp lừa chỉ một cam bao dương mà bà ca chặt chay ca cướp cướp lừa chỉ một cam bao dương bà rồi giờ pe xong trăm dân đã bay khai đấy pi khai bay khai cứ bàn phò lại bọn á bà pi khai bay khai cứ bàn phò lại đây à này cứ tâm bàn bay bay khai đấy nè bà bay khai đấy bà này cứ tâm bàn bay khai đấy bà xong cái hai tập xong hôm mai dương bong phôn chần năm tách ở nhung ở bong phôn nhưng mà nhung ở dồn hay ở chần năm nè xong bong phô soi được xong bong phô cả hôm nè bong mưa cả lấy mót với nè cứ admin khùng ấy cứ admin khùng ấy các bạn thấy nhé khi smile ấy mà bật cho cắt cứ cả lấy mót với nó khùng này còn nhầm đập cái này ấy bà hay bong bong đừng đừng làm ắt tiết làm pi bật phê cho này tao việc bật cắt pu giống mạch hay bật luôn đâu được việc mạch nhé nơi miền bật to tiết bà bà ở côn đó bong pro nơi khang bong không muốn mày quạt hiên chỗ này lôi chôm bình chết pram rồi chỗ lá nó không cá tinh xong bà mình men nó khơi sọc sọc nó khơi quạt hiên chỗ này lôi pram rồi chỗ lá nó không cá tinh xong thế hay có côn đó bong pro bong say để quạt còn bong tu nhau còn bong mà sân còn bong tăng bà hay bong bong khác có quạt tàu vinh tăng chặt phơi ra để quạt mà chụp nhom hái hay bong bong để quạt liên bong bong chong rồi chấm nồi phần nát nhom prap phần năng mà bong bong chong ban chấm nồi pi pon nhom prap pi rồi biếm này ca rồi chấm nồi pi pon mà bong rồi chấm nồi pram mơn pi ca cả cam ní pram pon đó la nhom đang phát hiện bong rồi chấm nồi ban pram pon đó la hay mà bong bong chong ban mà mơn đó la nhom phát hiện bong ban là chấm nồi mà mơn đó la pi bị sai ca chấm sắt nồi nồng tiệt bao giờ nồi nồng cả sàn bao giờ mà ấy mình men cướp khnhiết sao tật phơi ban từng ot mà nó sao từng ot còn mình men ba ai phơi ban từng ot đây đôi nhom trẻ nhàng to xú tăng chất đại nháp răng prang bà hai cùng khoa pin đã tên dây bong bong khác khơi dừng châm tròn cái sao chứ ha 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 châm tròn đấy bà này cứ dịp này mua tụi quạt sao cho phần đáy bây giờ dừng lụ bàn Paul và phần năng dừng ai lụ bàn mà liên pi liên cứ quạt lên sao chứ này sao lên chơi nhảy cứ quạt lên sao lên chơi nhảy mà hai quạt nâng màu ớt mưa dưỡng hai quạt nâng màu tam đàn dương nên thay dương nước ảnh chầm bàn ớt phơ bàn ớt hay bà dương phơ bàn dương chầm bán cứ quạt sao lên chơi nhảy
ai bong bong khác hơn dương chầm mòn từng chầm mấy mòn bà lại anh mòn đó về dương chầm ban chán lụa ban chán cứ quạt sai lên chơi nhỉ cứ quạt lên sai lên chơi nhỉ dương sọc chất ao cái sai dương cùng sai kia dương prăng tật phơi thôi bà prăng tật phơi thôi cùng dương prăng tật phơi dọc chân tục đã tới cứ dương nên được tua ban paul tỷ vía bà bong mưa sạch vía đấy bà bong mưa sạch vía bà ấy sạch vía bong khơi nhá bà phải cho nó cứ khơi nhỉ bà phong môn tu cho phong môn mình ta lại học ta lại cao ta lại mà rồi đắp mà rồi sai bay rồi pram rồi bổng mui rồi mà rồi mà phong pi phong tam chấm nôn phong để bong cầm mong mà ngày đấy tranh trong đập tu vẫn là tranh tự đập tu mà ai khai xem xem nhưng cầm mong và to tiếp đây bong bong do tự lụa và to còn dương miên ca thả ca đấy nó không ca do tự lụa nó tam thì phong xem xem còn dương miên do tự lụa và to đấy còn miên đại cu dương do tự lụa và to đây bà bà bong bong dương này ai chôn nó không YouTube bong bong còn là vay lê giờ bong còn là vay pia là cả than buôn rồi cả sẽ than buôn rồi so khá má bong đừng khơi nhỉ ai mua chiếc bong vay lê tù sạp nhóm sôn cao sập phẩm bớt pan vay động mua buôn rồi có bong khơi nó không YouTube bong khơi nó không Facebook bong khơi nó không bản đăng sản công xem xem nhờ xa po là miền xem xem còn do tờ chạy chậm lấy còn đôi chia bản đăng nhờ sản công Facebook mua chậm luôn còn do tờ chạy chậm lấy nó không bản đăng sản công Facebook mua chùm luôn có do tờ chạy lại YouTube có do tờ chạy lại nhé phần này còn là chùm niên chùm này đang nhầm ra bật ổ tê nó không đang phụ phê việc lấy nó không ca lại nhé cứ ban khai khai đấy quả chạy lại cho ở bóng phôn chút âm pi và phê chọn đại dương trình châm chỉ lẽ là khổ xa nó bóng phôn thủy dân mà thấy nhóm nâng phụ thích giải chìm đi ở căn đại thông lang thang tiết hay nhầm miên sở mạc chức nhóm đại quan châm chọn đôi khí nha hay đại quan châm chào đôi khí nha nấu nông ở tây cam một chia dương năng nhé bà mình men miên tập nhom đấy cứ miên sao mà chơi hay miên sao mà chân châm ban lo chân nhom tiền nhé miên sao mà chơi còn châm ban lo chân nhom tiền bà ở con chân an bong à chia sai bấm chân tay lan chân phải đây xong bản năng cho họ bong chụp khi nào vẽ và to tiền đấy ở con sản phẩm cà xe ở con sản phẩm cà lai ở con sản phẩm cà follow hay ở con sản phẩm tụm nục chất pí cả sự than buồn rồi đại miên tì tăng đầu sọc cài sự mát hết một đôi cái gì nấu chất lâu chết hay nó cho sả lá sau cây rồi má nó chụp xa cây rồi mà hay cho mát cho mua hà chọn chiêm cha cả sản buôn lối có chia sản phẩm nước nông công ca bằng cát sản phẩm cho mòn sai nông bản xây cam chia hay có đôi chia sản phẩm nước nông công ca bằng cát sản phẩm với ba cam cam của chia hay có chia ti bực sa này tình yêu đáp rong cầm hôn tình yêu đáp rong hay có đôi chia ti bực sa này ca pra pra chung ở nam mai hay đừng ti bực sa này cả sản cam xem xem hay bong bong ong ca chiết ong ca on ra chiết ro chủng niên nhưng bị chai cái tết bong bong ai bực sa có đôi chia cho công tra nó không ca chua từ bằng riết mình dạy cho ta chua cho rồi có ca công tra chỉ khai của ban công tra chỉ ngay của ban này bà cái dương miến sư ba cam năng ấy bà bạn chẳng ở con cha đấy bà sắp ra bong bong ngày xong chun po bong pro bong say sắm mà chơi chơi đừng ở kia rồi tua ban là sốc của phim đó sắp ban phim công ty cái lái ngày xong mai rồi tua ban chụp chơi đừng ở kia xong cho đua liên môi phong lấy tù sạp bà nó ngày ở con bong bong ai chat mà hay bong add friend cứ add cao thế bong cho nó không phi thả chat bong đừng khơi nha ai nhom ở miền tây lên tù sạp thế vẫn á cho bà điệp cho mày ban ở thế thì chôn hai ó ban nhom coi hộp bài thấy hay nhom cho đi ví dụ hay nhom cho chơi sắm đạp sắm mà chơi ai ban này nhà tam lan mui mui ban đợt đó khai mui mui và đào đó đôi chiếc khai cái che bông không mấy ban cứ ban đợt đó thôi và lâm lang cứ từ đó là nhiều người tăng vì mong pi mong bấy giờ điệp cho mày ban tăng tăng pi pi giúp lão ni điệp đó mà nó hay còn điệp toàn cho tiền anh ấy cứ tranh từ hàng thu bông không mồm tiết cứ tao à bà con xong mà bắt chấp bản năng cho nè bà chẳng thể bắt phun nhưng rock cho về nhỉ con này xong bản năng cho nè bà con